Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli sawuthetha ngoTshego Fatso Mabasa, istriker seOrlando Pirates. Indaba ngoMabasa ithi ke umfana omdala icontract yakhe neOrlando Pirates iyaphelelwa phaa kuJuni onyaka ozayo, sekusele ke inyanga ezintandathu okanye inyanga nje ezintandathu okubana ke kuphela icontract yakhe. Loo nto ke ithi ke iyamvumela into okubana umfana omdala ke angasayini i-pre-contract ke nayiphi na itim ke ayifunayo. Umfana omdala angaphuma ke nanini na Orlando Pirates nemvume, angaya nakweyiphi na itim afuna ukuzimanya nayo, ngoba iOrlando Pirates uvala into okubana ke ikusingathi ayizuqhubeleka ke necontract yakhe uMabasa emva kobana Orlando Pirates thiyabe ke ifuna ubethelela isignature kaDe Jong phaa kwiqela ke leStellenbosch eKapa. Le nto ke baphulaphula ithetha ukuthi ke ngoMabasa lo kangaphinda ayifumane i-game time phaa kuqela ke le-Orlando Pirates ixesha elinintsi. Umfana omdala ngoku sebonakala ke kwii-players ezihleli phaa estendini. Umfana omdala kweendaba ke zithe rhithi kamahlebezi ekusingathi ke zinintsi itim ke zimfuna apha phantsi kwe-Betway Premiership esezijonga into okubana zakuyibethelela ke isignature yakhe. Kodwa ke kwezo tim kuquka ke itim enkulu yapha iSoweto Kaizer Chiefs ke kuthiwa iyachwechwa noko ithetha bucala phaa nabamele phaa uMabasa, iziphathamandla okanye ke i-agent kaMabasa iphinde ithethe phaa noMabasa iKaizer Chiefs. Zama into okubana ke uMabasa lo angangena uKaizer Chiefs kwisizini ezikule transfer window ke kaJanuwari. Amakhosi ke akwiphulo lokubana ke athi ke ii-chances azicreator phaa emdlalweni, kodwa dololo umntu ke wokugqibezela ibhola ayithatha ayifake emnatheni. Bathi ke noko banethemba lokubana uMabasa lo umfana omdala noko kwaphaa kwiOrlando Pirates ebewafaka amanqaku. Qha ke ndiyabona ke igazi lakhe nelomqeqeshi kange lihambelane ngobubele bhadi. Umfana omdala ubana uqaphela kakuhle match nematch athe wangena kuyo uMabasa ebefika enza umohluko, afika koro umfana omdala. Bezezo match ke zithile ke angakore kuzo, kodwa amaxesha amanintsi uMabasa ebefika afaka amanqaku phaa kwiOrlando Pirates. Nam ndandicinga into okubana ke uzobe engomnye wezistrikers eziphezulu apha ke kwiOrlando Pirates zothi ka ngoku, okanye ebesenge-leading goal scorer ngoku uMabasa xa ebelinikezwa ithuba phaa ngumqeqeshi ke-Orlando Pirates. Loo nto ke icace gca okekade emhlophe ehlungu into okubana ke umqeqeshi Orlando Pirates akakholelwa phaa kuMabasa. Loo nto akho ke into okubana ke uMabasa abe ke ngoJanuwari ke angalishiya ke iqela ke le-Orlando Pirates azimanye nayiphi na itim ethe abe ke bavumelana ngokubethelela isignature yakhe. Kaizer Chiefs ke iyabalwa kweetim ezithi ke zinkqonkqozela phaa uMabasa ifuna kuyibethelela isignature yakhe phaa ngoJanuwari. Umfana omdala sawuthi gqolo ke sikhangela sizindlebe ke baphulaphuli ke sifuna uqwalasela into okubana ingaba na iphelele phi na into yeKaizer Chiefs noMabasa. Sawuthi gqolo sizama ukuphanda ukugrumba into okubana siyazi into okubana ke ingabe iKaizer Chiefs izawudithini na ngale meko idesk ede ifikelele ke ebunyanini, ngoba ke ekugqibeleni ke uMabasa ngomnye weplayers ke ezistrong ezingafike zenza umohluko phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ancedisane phaa noFlavio Silva phaa ngaphambili. Injalo ke baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningake ningene nitshone into okubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.